الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين دهر الداهرين. رضي الله عنها وعنكم وعن المسلمين، وقال رضي الله عنه. Apa ya? لا تدرون, ya kah? كما قال تعالى: لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا. Al-Quran memberitahu kepada kita, kalian, kata Allah, tidak tahu siapa di antara kalian yang paling dekat, yang bisa membantu dan menolongi kalian di negeri akhirat. Bisa jadi abah memberi syafaat kepada anak. Bisa jua anak memberi syafaat kepada abah. Bisa jua cucu memberi syafaat kepada kai. Kita kada tahu siapa yang kawa nanti memberi syafaat di negeri akhir. Artinya, jangan dinilai orang itu tuhanya, ya kan? Dan jangan dinilai orang itu anumnya. Allah memuliakan orang-orang yang paling bertakwa. Bukan orang paling tuha atau bukan orang paling anum, bukan orang paling alim atau paling tinggi jabatan, enggak. Tapi, "Inna akramakum indallah atqakum." Nanti di akhirat itu ada syafaat. Syafaat itu artinya pertolongan dari seseorang kepada seseorang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Syafaati li ahlil kabair min ummati." Aku, jar Nabi, punya syafaat, kawa menolongi urang. Dan itu diizini oleh Allah untuk umat-umatku nang banyak dosa. Syafaat izin daripada Allah. "Man dzalladzi yasyfa'u 'indahu illa biiznih." Ada syafaat. Artinya syafaat manulungi oleh orang lawan urang lain. Mungkin jaka misal di dunia ini syafaat itu tukang urut, bah, maurutakan lawan urang kasilahu, tu ngarannya syafaat tukang urut. Tukang beca maatarakan lawan kita ka tujuan, ngarannya syafaat tukang beca. Jadi, pertulungan tukang bica kepada nang babuat, ngarannya syafaat. Kita tacabur, diangkatakan urang ka atas, tu syafaat ngarannya. Syafaat ini sebab. Syafaat ini hanya sabab. Bukanlah orang itu yang mengangkat dan menolongi. Bukanlah orang itu yang bisa menyelamatkan. Tetapi dalam tauhid namanya sabab. Sabab. Jadi lading manatak daging, pagat daging ngarannya sabab lading. Diistilahkan jua syafaat. Jadi nang dapat izin batatatak tu lading. Amunnya misal daun gayatakan ja kada mau paket, nya kada dapat izin. Api dapat izin bacucucul. Kada kawa sesengot diparakakan. Luyuh, inya memang dapat izin untuk menyucul. Cuma i'tiqad Ahlus Sunnah wal Jamaah, kita yakin seyakin-yakinnya bukanlah luyuh itu gawian api. Itu masyhur, maklum, urang batauhid paham. Lain, lain gawian api, lain. Nang meluyuhakan kah? Lain. Jelas api itu mengesahakan bahwa nang manyucul dan maluyuhakan itu Allah. Di mana andaknya, di mana ceritanya, di mana nampak kisah Allah bacucucul, di api itu pang. Jadi api itu kaya TV manyiarakan Tuhan bacucucul. Lading nang kaya TV manyiarakan Tuhan batatatak. Urang nang tahu rahasia lading pasti pinandu lawan Tuhan. Karena rahasia lading itu kisah Tuhan. Siapa tahu rahasia lading, tahu Tuhan. Karena memang rahasia lading itu Tuhan. Rahasia api, Tuhan. Rahasia obat, Tuhan. Rahasia lampu, Tuhan. Amun lampunya nini kada kawa menerangi. Lampu itu makhluk. Makhluk itu semuanya, termasuk lampu. La haula wala quwata. Jadi inya si lampu kada kawa manarangi. Nang jadi manarangi bukan lampu, tapi Allah. Mana kisahnya, buktinya? Ni pang di lampu tu nah. Karena diri lampu sudah bapadah unda kada kawa manarangi. Berarti nang kawa menerangi lain lampu. Berarti Allah nang ngarannya lampu disambat manarangi, ujar ulama balaghah majaz. Menyandarkan ucapan kisah kepada sabab. Jadi disambat lampu maksudnya sabab lampu. Disambat lading maksudnya sabab lading. Disambat api nang manyucul maksudnya sabab api. Namun hakikatnya, nya ada majaz, ada hakikat. Nah, hakikatnya itu cukup sudah diketahui. Jelaskah? Nah, di dunia ini ja kita banyak dapat syafaat. Payung memberi syafaat lawan kita hatan panas banaung. AC atau nang hawa panas badingin. Nah, tukang urut, ya lah, kawa menghilangakan kasilahu, syafaat ngarannya. Kita yakin, hatan kasilahu tu apa iktikad kita kada berubah, sudah pang belajar tauhid. Nang kawa menghilangkan kasilahuku hanya Allah. Jangan diubah tu. Jangan diubah. Hanya anu manusia pang kada. Anu minyak pang kada. Mbah pang nang kawa menghilangkan kasilahu siapa? Allah. Itu aja. Kada berubah kita. Cuma praktek bakiau Tuhan, misalnya kita, Tuhan, turunam satumat. Ulun handak baurut. Kada mungkin. Kada mungkin. Atau kita nang juuk-juuk mencari alamat Tuhan. Karena tadi pang keyakinan nang menyelamatakan, menghilangkan kasilahuku hanya Allah. Lalu ai bacari Tuhan. Lalu mengiau Tuhan supaya juuk-juuk datang ke rumah. Tok, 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 tok. Siapa di luar? Tuhan. Luput. Kita mendatangi makhluk. Bukan Tuhan yang kita datangi. Kita mendatangi makhluk. Nang menyuruh mendatangi makhluk itu Allah, bukan kita nang babisa-bisa. Datang ke mana? Ke tukang bengkel, luput. Kasilahu. Ke tukang bengkel lah. Buntus kada, beluang kada, kasih lahu. Datang ke tukang urut. Nah, paman, napa ulun kasih lahu, urutakan pang. Ih, ya paman. Maurut ai sidin. Nampaklah Allah yang menghilangkan kasih lahu. Nampak, bukan Allahnya nang becungkung nang ini. Nampak, jelas. Mana kejelasan dan kenampakannya? Nih urangnya nang nampaknya. Berarti di dunia aja kita minta tulung datang dalam tak operasional lawan makhluk. Tapi tauhid kada dilapas, iman kada tercampur, tetap sekali la ilaha illallah, tetap la ilaha illallah. Di akhirat itu kaya itu jua. Orang nang kada tahu di Nabi Muhammad datang ke Nabi Nuh. Ya Nabi Allah Nuh, kami dalam kesusah payahan di padang mahsyar. Sampai mereka ngomong kepada Nabi Nuh, "Wahai Nabi Nuh, putusakan wahini jua, biar ke neraka." Ngom, saking derita huru-haranya padang mahsyar. Maka semua telanjang, tanpa ada sehelai benang. Siti Aisyah tanya kepada Rasul, "Ya Rasulullah, kalau di padang mahsyar semua telanjang, lalakian nyaman. Kami bebinian nih kaya apa?" "Likulli imri'in yauma idzin sya'nun yughni." Hari itu masing-masing memikirkan diri. Kada sawat lagi taitihi paha urang. Kada sawat, apalagi mengocok. Magin ai kada sawat. Kada sawat. Masing-masing tegang, ini lulus kah, kada kah? Naik kah, kada kah? Jadi kada ingat lagi kawan di higa nih. Kada ingat lagi. Jar Nabi Nuh, "Aku suah salah." Begitu tawaduknya Nabi Nuh. "Anakku Kan'an kada maasi lawan aku." Datang pulang ka Nabi Musa. Nang bunyi nyaman tu Nabi Musa tu bapander lawan Tuhan. Nabi Musa tu satutumat bapander lawan Tuhan. Tuhan satutumat bapander lawan Nabi Musa sampai bergelar Kalimullah. Urang nang rancak bapandir nih lawan Tuhan. Iblis saja datang lawan Nabi Musa. "Sa, Sa," jarnya kaitu ja. Anu, umpat batakun, napa tu deh, jar Nabi Musa. Kawakah bapander lawan Tuhan? Kawa banar, jar Nabi Musa, napa garang nang disampaiakan? Atau situ aja kah langsung bapander, jar Nabi Musa, lawan Tuhan, patuh kalo mulai bahari. Ada saya aja, supan. Situ aja memanderakan. Nya tuha iblis kan? Apa tadi jar Nabi Musa? Padahakan unda ni nah, bila bataubat diterima kada? Bohong itu aja jar Nabi Musa. Adakah lagi? Kada perlu bacacatan. Bisa, kada usah dicatat jar Nabi Musa. Nah, benar saja Tuhan. Apa Sa? Itu nah si iblis betakun dosanya nang semalam nitu nah, inya handak bataubat. Mau ja kah pian maampun? Uma Sa, nya kada tahu lawan unda kah? Unda ni paampunan urangnya. Kaya apa ja gonolnya dusa urang unda ampuni ja. Iya kah, jar Nabi Musa. Mbah tu pang, jar Nabi Musa. Syarat ja padahakan Sa ai lawan si iblis dah. Anu, sujud ka kuburan Nabi Adam. Itu ja lah Tuhan. Eh, datang. Datang iblis isuk. Kayapa jar Nabi Musa, ingat jua lah? Kalau kada ingat, kebanyakan urusan. Apa nih jar Nabi Musa? Ingat ai. Mbah kayapa? Mau banar Tuhan maampuni nyawa. Mbah pang, asal sujud ka kuburan Nabi Adam. Han lah, jar nang iblis. Itu terus. Jangan nang lain-lain pang syaratnya. Sujud ka kuburan Nabi Adam, zaman Adam hidup aja iblis nak kada mau sujud. Apalagi ka kuburannya. Itu terus. Nang lain-lain kada kanya, nang apakah hakun lain aja iblis. Saya nyawa aja Nabi Musa. Nyawa minta sampaiakan, bahwa mun dan disampaiakan itu anunya, pesannya. Itu urusan nyawa aja lagi. Han. Datang umat lawan Nabi Musa. Nabi Musa, tolong sampaiakan lawan Tuhan. Hari itu Nabi Musa berkata, unda kada wani bapender. Saking pengaruh Allah di padang mahsyar itu luar biasa. Kadada nang waninya bapender. Bahkan Nabi Musa yang sering ngomong sama Allah, unda takutan. Kenapa? Unda suah mahalat urang mati. Mahalat aja mati. Ini urang ni bakalahi. Tahalat Nabi Musa ni bisi pukulan tison. Tajuhung aja mati. Maka bubuhan Fir'aun mahalat ngintu mati. Dasar Nabi Musa ni urangnya kuat, gagah. Nah, gara-gara itu sidin diusir dari kerajaan apa, dari kampung situ. Ya nang mengembara sut jauh. Akhirnya terdapat di satu kampung, urang tu berabut maambil banyu, mahadang-hadang. Ada bebinian baundur ja, kada mau berabut. Jadi jar Nabi Musa, kenapa? Kada kawa maangkat batu. Sidin lawan tangan aja sebelah, cut, batu ganggonong. Inya urangnya kuat. Unda, jar Nabi Musa, kada wani bapender, unda suah modal membunuh urang. Udah, cari nang lain aja. Datang pulang Nabi Ibrahim. Jadi jar Nabi Ibrahim kada wani jua bapender lawan Tuhan, Tuhan penyahitan mana wahini. Maksudnya tuh kada kawa dipenderi nih hari ini, kada kawa dipenderi. Haibah pengaruh Tuhan hari ini luar biasa. Kenapa? Unda suah salah lawan Tuhan. Unda berdusta, unda mahalabiu. Kan, padahal mereka kadada salah, tapi itulah pengakuan mereka saking takutannya lawan Tuhan. Unda suah waktu unda tuh dibawai menyembah berhala, unda bepada garing. Padahal maksudnya garing hati. Dah tu pulang waktu unda dituduh toh mahancur lawan berhala-berhala nang gono, unda halabiui jua. Jar unda, nang memecahnya nang gonol nang ini, nang memecahnya koma nang gonol nini, nang gonol nini. Kada bedusta ada nang gonol nini. Jadi Nabi Musa cari nang lain aja. Nabi Isa pulang didatangi, orang dekat dengan Allah. Jadi Nabi Isa kada wani bapender. Nah. 500 tahun perjalanan menuju nabi ke nabi. Bayangkan huru-haranya padang mahsyar. Jadi jar Nabi Isa, unda dituhanakan urang. Supan dah lawan Tuhan. Padakannya unda handak menyaingi Tuhan. Iya. Padahal kada suah nyampaiakan nang kaya itu, jar Nabi Isa. Akhirnya mereka mendengar dan menuju kepada Habibuna Muhammad. Mereka datang dengan penuh keuyuhan, kelapahan, kelaparan, kehausan. Dari nabi ke nabi 500 tahun. Tetamu Nabi Muhammad. Wahai Rasulullah, Nabi akhir zaman, tulungi kami. Apa kata Rasul? Ana laha, ana laha. Aku yang berhak. Aku wani memenderi Tuhan hari ini. Betapa akrabnya Allah dengan Rasulullah. Di saat Allah modelnya, ini model, hatan nang, no. Siapa nang wani memenderi? Tapi Rasulullah wani memenderi. Artinya akrab banar lawan Allah Ta'ala. Ayo. Kita mah bila sudah bos tuh nih kayaknya mah. Jadi, tapi mana kalau pina tampiling sidin mana lah. Nah. Nang wani memenderi siapa? Anak sidin ya, juhungnya abahnya nang pina maungut tuh. Ini bahaya. Nanti bahaluat. Nah, handak manyangit cengang tia anak. Coba jaka anak buah nang menjuhung tampiling sidin. Artinya betapa dekatnya Allah dengan Rasulullah. Yalah. Beliau berkata, "Ana laha, ana laha." Nang syair maqbulus syahadah. Nang jahil baitin nabi. أهل الصفاء والمناجاة, dan seterusnya. سيد الرسل مقبول الدعاء عند مولاه. Hanya kekasih Allah Nabi Muhammad yang bila ngomong akan dikabulkan. Datanglah Rasulullah kepada Allah. Ya Allah, selamatkan manusia dari huru-hara padang mahsyar. Apa kata Allah? Na'am ya habib. Isfa' tusfa'. Pinta apa yang kau pinta. Apa? Terserah kamu minta apa. Aku akan beri. Jaka tahu, jar nang manusia uyuh tadi, kami langsung ka sia. Kada nang handak ka Nabi Nuh, kada nang handak ka Nabi anu Ibrahim, Nabi Musa, baik ka sia. Nyata, nyata kabul. Kada tahu am kami. Jaka tahu ka sia. Oleh karena itu, untung kita umat Nabi Muhammad. Beliau menunggu kita di padang mahsyar. Beliau menunggu kita di alam kubur. Beliau selalu memberikan keberkahan kepada kita di negeri dunia. Beliau orang untung kita. Urang handak malamar jadi umat Nabi Muhammad. Kita kada minta jadi umat Nabi Muhammad. Lalu Rasulullah diberi izin memberi syafaat. Lalu Rasulullah pun meizini orang-orang lain. Eh nyawa, syafaati. Eh nyawa, syafaati. Eh nyawa, syafaati. Nah, ya nang lalu kadang-kadang anak memberi syafaat lawan kuitan. Kadang-kadang bisa buyut memberi syafaat lawan nang di atas. Nah, maaf-maaf, abah bahuma, abah bedagang, anak alim, anak masuk surga. Ham, tu abah ulun inya. Awas pian, malaikat ai. Menarik. Pian bilanya menarik, bakalahi lawan ulun. Andika tu bapikir, mananarik abah tu abah ulun. Bapak, bapak. Syafaat ngarannya. Syafaat. Kaya ikam jua. Bila saruan tu duduk di higa tuan guru, lalu dapat ai limpasan syafaat. Urang manyurungi tuan guru tu rancak no, nasi dua buting, iwak dua buting, wadai, apal, apa barataan. Tuan gurunya mudi mawali jua. Kada hakun gancang makan di hadapan urang. Mun di rumah, sakenceng habis. Makannya, mudi mawali jua, wali kutub jua nih. Nang di higa nih, sidin manjatai nasi. Anu, ulun guru lah maambil berkat. Sapiringan. Buah dijapai, ulun maambil berkat. Satundungan apal, anu, anggur. Jadi jar tuan guru, caka sabuting-buting, tangkainya diambilnya barakatnya jua. Habis, lakas, balum lagi tuntung tuan guru makan, habis dah. Iwak hanya dijapai tuan guru nitu nah, habis. Ulun maambil berkat, tuan gurunya kada sawat lagi makan iwak tuh. Nah, itu ngarannya syafaat, tak? Syafaat. Batatai tuan guru bapatak. Mun sorang, ya Allah, di mana urang ziarah? Urang yang kada tahu lawan sorang. Tapi batatai tuan guru, urang ziarah ka tuan guru, pasti nang mahadiah ini. Summa ila roh muslimin, nah, tabuat tiga. Maulah babagi tu ka tuan guru ja. Ya kalo, pasti nang di higa ni dapat jua. Maka sorang lah dasar bahadang-hadang jua nah ja. Ui, nah. Syafaat ngarannya. لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا. Aba'ukum wa auladukum. Abah kah, anak kah nang taharat, kada tahu. Bisa abah nang harat pada anak, bisa anak taharat pada abah. La tadrun, kalian tidak tahu. Abah pangkat biasa aja, anak pangkat wali. Abah wali, anak wala bisa jua. Nya, la tadrun tadi pang kita kada tahu. Matali'ul anwar, ay mawadi'u tulu'i wa syuruqil anwaril ma'nawiyah, tempat terbit dan bersinarnya nur yang maknawi, yaitu nur yang bukan diartikan cahaya, tapi nur yang diartikan petunjuk. Wahiya nujumul ilmi. Maksud cahaya yang dimaksud di sini bintang ilmu, artinya petunjuk. Wa aqmaru al-ma'rifati, dan ma'rifat. Selain ilmu dan ma'rifat itu diumpamakan cahaya. Wa syumusut tauhid, dan tauhid yang diumpamakan matahari. Nah, itu cahaya-cahaya. Ilmu cahaya, makrifat cahaya, tauhid cahaya, nurun ala nur. Maka tempatnya, nah, wadahnya ilmu di mana? Wadahnya makrifat di mana? Wadahnya tauhid di mana? Al-qulub wal asrar, yaitu hati dan perasaan. Di situ. Jadi hati itulah andakannya ilmu, bukan muntung. Hati itu andakannya makrifat, ya rasa, bukan pandir. Ay qulubul arifin wa asraruhum. Hatinya para wali, itulah andakannya ilmu. Oleh karena itu, bilanya wali mencintai seseorang, maka seseorang itu akan diberi ilmu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nazar dan cintanya para wali itu yang dicari. Kalaunya kita mencintai wali biasa, tapi wali nang mencintai kita itu saluran nur ilmu masuk. Rasulullah kita cintai biasa, Rasulullah mencintai kita, nah itu. Fahiya kassama, maka bermula hati sebagaimana langit. Allati tusyriqu fihal kawakib wa tatlu'u, yaitu langit tadi tempat bersinarnya bintang karantika dan timbulnya bintang di langit. Wa taqaddama anna tilkal anwar asyaddu isyraqan min anwaril kawakib. Sedangkan nur ilmu, nur ma'rifat, nur tauhid itu lebih terang dari bintang karantika. Lebih terang dari matahari di siang hari. Qala ba'duhum, sampai para wali berkata, coba, "Lau kusyifal haq, lau kasyafal haqqu an musyriqati anwari qulubi awliyaih, lantawa nurus syamsi wal qamar min musyriqati anwari qulubihim." Seandainya dibukaakan oleh Allah cahaya yang bersinar dari hati para wali-walinya, niscaya tenggelam cahaya matahari dan bulan. Wah, itu hebatnya nur. Oleh karena itu Rasulullah kada baambayang. Itu kelebihan beliau. Ya lah. Jadi Rasulullah bila berjalan di siang hari itu kadada ambayang awak sidin. Kenapa? Nur awak sidin lebih tarang dari matahari. Itu satu contoh. Satu fakta di muka bumi bahwa nur apabila dibukaakan Tuhan lebih tarang dari matahari. Buktinya siapa? Sayyiduna Muhammad. Ya. Buktinya wali itu kawa membagi-bagi awak, di sini ada, di situ ada. Contoh fakta, bukti nyata tuh Surabaya, Mbah Saleh. Kada usah bedadalilan nang ngapa kita. Sambilan ikung Mbah Saleh. Tis'ah kubur. Khodamnya Sunan Ampel. Ini tukang sapu masjid. Membarasihi, bilanya rigat bersihi sidin, ngarannya Mbah Soleh. Kada ulama kada. Mbah. Jadi meninggal Mbah Soleh. Rigat masigit. Apa jar Sunan Ampel, jaka hidup nih Mbah Saleh, kada kaini rigatnya masigit. Cungul besesapu datang Mbah Saleh. Asli loh. Asli. Tuh kada usah ka Makkah tuh, di Surabaya ada faktanya. Sebuting itu aja kan nang nyata. Nang nyata tuh. Nang betatai nah. Mbah Saleh asli loh. Khodamnya siapa? Sunan Ampel. Orang yang menuntut ilmu maka dapat ilmu. Orang yang mengamalkan ilmu dapat kasyaf. Orang yang jadi khadamnya wali dapat karomat. Khadam aja, inya kada tahu di ilmu sian. Inya kada tahu di amalan, dah tapi tahu membaca anu burdah macam kada tapi tahu tadi pang, tapi jadi hadam. Pokoknya jadi hadam tuh pang. Apa nang dibari Tuhan? Karamat. Mana buktinya? Tuh Mbah Saleh. Asal ikhlas. Hidup terus meninggal Sunan Ampel. Lapan sudah. Kada lawas, beberapa hari, 40-an, mbahnya Sunan Ampel meninggal, meninggallah terakhir Mbah Saleh. Pas sembilan. Jakanya hidup lagi Sunan Ampel bisa lebih banyak sako. Nah, Mbah Saleh itu khodamnya Sunan Ampel, bisa hidup dan gawi sama menyapu masjid Ampel tuh. Itu baru Mbah Saleh, belum Sunan Ampelnya. Ah, kenapa wali-wali kada tapi mau betampai ke itu? Baapa jua itu mainan. Mainan tuh di Duta Mall. Inya kada itu hobinya buhan wali, lain. Nang menjapai batu jadi amas tuh mainan. Menjapai tahi kucing jadi berlian itu mainan. Mainan kada harus dipermainkan. Kecuali wayah darurat. Belum lagi Sayyidina wa Habibina Muhammad. Orang mati diimbai 1000 ikung. Mungkar Nakirnya dua aja. Tapi ada di tiap kubur menakuni almarhum. Diimbai, "Man rabbuka?" Bedua nini jua nang di kubur situ, bedua nini jua nang di kubur sana, bedua nini jua. Malaikat Izrail bom nang digugurakan oleh apa? Nang ke Jepang, Amerika. Jadi Kapten Amerika nih melabuh bom di Hiroshima lawan apa? Nah, apa tuh? Meledak. Berapa ikung nang mencabut roh? Sikung aja. Kayapa lah jar. Nyawa menilai urang lawan utak nyawa. Kada kawa, level nyawa tuh di bawah. Menilai urang level atas kada kawa. Nyawa pakai utak memaham urang di kubur. Anu Mungkar Nakir tuh bisa pakai penyelam lah jar. Manakuni almarhum nih. Kan busak-busak. Banyu dalam. Nyaman ai Mungkar Nakir jar pakai alat selam. Nang mati pas ditakuni, "Man rabbuka?" Kayapa inya manjawab, baburinik iya. Itu utak nyawa. Itu akal nyawa nang manilai kajadian kaya itu. Kada kawa utak kita, kita nilaiakan ka urang, kada kawa, sapintar apa kita. Di Banjar belima mati, di Hulu Sungai belima, di Makkah belima, Madinah. Wah, ai, kikiralah mun akal kita nih. Jadi sur ke sana Israel, sur ke sana, kaliwatan di Israel, wah, bunuh. Kada kawa. Itu akal kita, itu utak kita. Ini sudah tajalli Allah, betampai Allah lebih dari umum. Yang umum ya kita. Kita bila bajalan lambat. Itu kita. Amun Tuhan manampaiakan labih kakuasaannya, maka contoh Israel. Contoh Isra Mi'raj. Itu sudah Tuhan manampaiakan labih kekuasaannya kepada seseorang. Kada kawa diakal-akalani. Nya akal tu kada kawa diakalani. Mati aku. Mati. Mati tadi pang. Cuma cukup Tuhan membuktikan sekali. Matahari bisa tinggalam cahayanya, dapat nyangur Nabi Muhammad. Kada baambayang awak sidin. Batis sidin itu bejajak di batu-batu kerikil Mekah Madinah yang tajam bagaikan bejajak di hambal nang empuk. Tuhan, kada gagampangan Tuhan lawan ayangnya. Kamana bajalan, awan manggiring, manaungi. Kada pernah sidin tu kapanasan. Kaya apa nyamannya Nabi Ibrahim di dalam api, lebih nyaman lagi Sayyidina Muhammad. Kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wajar kalau Nabi Ibrahim disanjung selamat dari api. Ini nang kada kentara, mana orang tahu sejuknya Rasulullah lebih sejuk daripada Nabi Ibrahim karena berjalan umum aja. Binatang buas semua stop mencium kakinya baginda Rasul. Assalamu alaika ya Rasulullah. Semua ngomong dengan bahasa fasih memuji Rasulullah. Ada urang nang kada hakun membaca assalamu alaik, berarti bungul pada singa. Semua binatang yang dilewati sidin, assalamu alaika ya Rasulullah. Pohon-pohon yang dilewati semua menunduk daun-daunnya, assalamu alaika ya Rasulullah. Di saat menyandarakan ke batang pohon belakang ini, masya Allah, daun bekerumbun menaungi Rasulullah, berucap, assalamu alaika ya Rasulullah. Bila sidin handak memutik buah, tah puhunnya nang baturun. Nah, jadi khadam berataan. Bila sidin bakamih, no, tamsi bila qadami, semua pohon berjalan langsung meolah jamban. Ayo, langsung terus menutupi bakamih sidin. Bumi menaguk banyu sucinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hingga khususiah bagi beliau bahwa kamih Rasulullah kada najis. Khususiah. Kamih kita membawa penyakit. Inilah. Jikalau dibukaakan nur orang saleh, matahari akan tenggelam cahayanya, bulan juga begitu. Wa aina nurus syamsi wal qamar min anwaril qulub? Bagaimana bisa dibanding-banding cahaya matahari dengan bulan dibanding dengan cahaya hatinya para wali? Maka cahaya para wali lebih bersinar daripada cahaya matahari. Mana buktinya? Tuh, cahaya Rasulullah. Halimatus Sa'diyah seorang perempuan yang beruntung dunia akhirat, yang pernah menyusui baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam hingga menjadi ibu yang menyusui beliau. Manakala pulang mengambil beliau di kota Makkah, sudah kata sang suami, Halimatus Sa'diyah selalu minta izin, "Wahai suami ulun, anu, ulun ketuju lawan kekanak ini, pian kaya apa? Kada jua langsung maambil, ulun ketuju, tapi pian kaya apa?" Apa kata sang suami? "Hadza walad mubarak. Eh istriku, aku melihat anak ini akan bawa berkat." Diangkat oleh Halimatus Sa'diyah, udah getaran hati yang membuat langsung jatuh cinta kepada sang bayi Sayyidina Muhammad. Senyum beliau yang dilihat oleh Halimah nur mencurunung sampai ke ufuk langit. Senyum yang membuat uyuh letih unta yang kurus, uyuh letih perjalanan dari kampung Bani Sa'ad ke kota Makkah kada terasa lagi. Senyum sekali hadir di mulutnya Rasul, Halimah berubah menjadi bahagia. Kata sang suami, "Ambil ha, ini membawa berkat." Diminta izin kepada sang ibu 2 tahun untuk menggaduh, biar kada beupah-upahan, jar Halimatus Sa'diyah, kada apa-apa, asal izin aja. Dibawa tu bayi, handak mengucup Hajarul Aswad di muka lawang Hajarul Aswad, di muka lawang Masjid Haram, itu Hajarul Aswad yang belepas dari Baitullah. Sut, menyasah mulutnya Rasulullah. Langsung mencium mulut Rasulullah. Lalu munnya beparak, jadi jar nang laki, "Lakasi, lakasi. Cium, cium." Artinya nih, tepulu Hajarul Aswadnya belum bulik. Karena bulik besasahan pulang. Itu tah, cium Halimah, nang laki mencium jua, udah. Kada sawat mendatangi ke higa Baitullah Hajarul Aswadnya. Jadi jar nang laki, "Han, napa? Beberkat kada? Beberkat kada?" Bejalan, unta nang asalnya tadi kena tejelapak, kena tehereng, jadi pang talambat datang ke kota Makkah. Urang 39 bedahulu sudah. Tukang upah nih, nah handak maupah maambil anak menyusui, 40 berangkat, 39 bedahulu. Nya laju-laju unta bubuhannya. Ada Halimah nih unta, ya Allah, petek lengan plastik. Kurus karing. Datang, habis di higa Baitullah tu bayi, karena adat orang Mekah apabila melahirkan sang ibu tidak menyusui. Jadi susu ini anu kancang, awak itu kada bebau. Nah, diandak di higa Baitullah, jadi kena ada nang maambil upah menyusu. Datang Halimah habis. Maka adatnya orang Mekah maandak selipan upah di bawah. Jadi nang bubuhan maambil upah ni melihati upah tu ja dulu nah. Bila pina banyak juhutnya. Habis, kada ada lagi. Tapi Abdul Muttalib sudah dapat ilham. "Hai Abdul Muttalib, kena ada seorang wanita datang dari kampung Bani Sa'ad, jangan kau susukan cucumu kecuali ke seorang perempuan namanya Halimatus Sa'diyah, kampung Bani Sa'ad." Dihadangi sidin di Masjidil Haram. Ada bebinian kujuk-kujuk. Baapa nyawa? Mencari bayi. Sagan nangapa? Menyusui anak. Ah, habis sudah tinggalnya. Tapi nyawa hakun lah, anu, menyusui cucu unda. Cuma jujur aja, mamanya urang kada berada. Kada kawa maupah kaya urang, bepadah lawan laki kayapa yang, anu, daripada bulik magun-magun kosong, kita lihati gin dulu jar nang laki. Ya nang badua nah datang. Maka Aminatuz Zuriyah ibu baginda Rasul membukai lawang, Masya Allah. Katanya Halimah, "Aku nggak pernah melihat wanita secantik ini." Allahu Akbar. Masuk diizini Halimatus Sa'diyah ke dalam kamar. "Ya Rasulullah." Rasulullah bebungkus kain hijau. Diselimuti kain hijau, lalu mencengangi, senyum, bayi ini senyum, mitihi Halimah. Allah, teberubut duka cita nang tadi. Dapatkah kada bayi? Di jalan uyuh, tegugur, apa macam-macam. Hilang dapat senyumnya Rasulullah. Babaya babuat, handak babuat ke unta, unta gagah. Bingung nang laki. Temakan ubat kuat sako jar nang laki. Kena gagah banar. Akhirnya, kenapa? Karena unta ni kehimungan, jar unta lakasi naikakan, lakasi naikakan. Ini nang unda tunggu. Naikakan ke belakang unda, gagah inya. Han, ayang datang. Babuat, uma nang ngaran inya, oh, lancing. Mambalap nang 39 badahulu tadi. Jadi jar nang 39, "Mah, mah, mah, mah." Halimah nih. Lajunya direm-rem, Mah. Kaya apa merem, jar Halimah, inya nang laju. Mancing. Masya Allah. Bila singgah ada banyu, bila singgah babuah pohon. Nah, jar nang laki, ha, baberkat. Kada salah pilih kita. Biar kada baupahan, tapi gonol upahnya pada nang ada. Bujur kada baupah, tapi di mana pohon babuah. Masuk ke rumah malam nih, tarang, lebih tarang dari ini, padahal kada belampu rumahnya Halimah. Sampai jarum sebilah kelihatan karena dari tubuh Rasulullah keluar cahaya. Itu Habib Neon Surabaya. Hah? Habib Neon Surabaya, wali Allah Ta'ala. Pajah lampu hatan acara, kada pajah. Tarang, lalu timbul gelar Habib Neon. Kada usah banyak bukti-bukti. Allah mun menampaiakan cahaya di awak urang wali tu, pajah matahari, itu gantinya sanggup. Wah, apalagi sanggup. Matahari ni tuha, ni tuha, tuha jua sudah. Nah. Itu Habib Saleh Tanggul tuh. Datang ke Lawang acara. Sebelum datang ke Lawang, lampu di Lawang pajah. PLN padam. Jadi datang Habib Saleh Tanggul. "Bib, naik ke rumah dulu, ke kamar." Pender. "Bib, keluarakan aja dah karanak. Ini nah lampu pajah ya, Pak? Kada kawa baacara napa-napa." Bediam ja Habib Saleh. Surban di bahu sidin, tapakakan sidin ka lampu. Pus, banyala. Di Lawang di acara situ. Urang pajahan saalaman. Ini banyala. Mesin kada hidup. PLN mati. Lampu apa ini? Be, kibas sidin. Tuntung acara, bulik Habib Saleh Tanggul. Pajah. Bulik maatarakan Habib Saleh saruan nih, bulik dari acara, su tangah jalan mati mobil, diliati bensin habis. Jadi jar Habib Saleh, anu, cibuk banyu di higa tuh. Buat kada tang, buat ka wadah bensin ikam buat. Nang ngaran Habib nyuruh, jar buat aja, hidup. Sut, sampai ka wadah Habib Saleh, mati, habis bensin. Motor tu hakun mahatarakan Habib ja, kada handak mahatarakan supir. Oleh karena itu cahaya ilahi Rabbi. Nah, ini nih. Tarang jar kubur urang itu. Nah, itu dasar memang tu anu handak menampaiakan. Tarang banar. Jadi, fa inna dzalika nur yatra'u alaihi al-kusuf wal ghurub. Matahari bisa kadap oleh gerhana. Bulan bisa kadap oleh gerhana. Nur ma'rifat kada pernah gerhana seumur hidup. Malah semakin hari semakin benyarak. Ya, nang urang bahari tu auranya sampai ke muha. Oh, jar. Kenapa? Pina bacahaya banar wahini lah muha, jar. Pina, masya Allah, unda selawas kada badapat nyawa ni, jar, 10 tahun kita terpisah. Pina manguning wahini, jar. Dikira nang dipuji ni muha nih, kayanya gigi. Handak basombong diri sudah. Ya gigi. Wa anwaru qulubi ahlillah la kusufa laha wa la ghurub. Orang yang punya nur di hatinya kada pernah. Nah, jadi hati ditarangi lawan apa? Ilmu. Hati ditarangi lawan apa? Makrifat. Hati ditarangi lawan apa? Tauhid. Nah, jadi, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ilmu tajwid ada. Makrifat lawan tauhid kadada, lalu kada bacahaya tu bacaan. بسم الله الرحمن الرحيم. Minta dipuji oleh urang pulang. Kadap jadinya bacaan tadi. Oleh karena itu, malaikat akan mengenal orang nang di muka bumi. Maka mereka berkumpul di mana ada tempat di bumi itu cahaya, bagaimana kita di bumi melihat bintang bercahaya di langit, malaikat melihat bumi bercahaya jua. Oh, di situ jinya ada urang nang baibadat, turunannya sut, itu cirinya. Jadi kan orang betakun malaikat dia disuruh Tuhan mencari tempat-tempat nang bagus, apa ciri? Kalau yang model kaya latupannya ciri, ada ja malaikat bila ada nur di situ kami turunan, karena itu berarti amalan bagus ada di situ. Nah, qala Syadzili, telah berkata Imam Asy-Syadzili, quddisa sirruh, "Lau kusyifa an nuril mu'minil 'asi latabaqa ma bainas sama wal ard." Ini orang wali ngomong. Kalau dibukaakan cahaya urang beiman, keluar cahayanya, nurnya, yang asi seumur hidup gawian dosa aja, tapi ada iman, nur tauhidnya, nur ma'rifatnya, nur imannya, latabaqa ma bainas sama wal ard, niscaya tarang antara langit dan bumi mengalahkan cahaya matahari. Itu nang ja kita bila urang mati teh. Saksikan mayat ini min ahlil khair, khair. Kenapa? Nur imannya aja tarang, belum nur ibadat. Jangan ragu-ragu, asal beiman. Kita kada perlu memeriksa urang ini mati kafir kah beiman. Asal inya matinya bagus saja. Mati hatan ngetik tasbih, beiman. Mati hatan baca Quran, beiman. Bujur gerang jar. Kan dasar penyangkaan jahat. Nah, lain mati hatan mengikuti botol nah. Hayya 'ala shalah. Botol nah, topi miring nih. Obat doh. Nah, hatan mauntal itu mati. Hatan di atas dua gugunungan nih. Mati, maka tertulis manaqib. Ini nang mati bagus saja dulu, mati bagus. Nah, urang aja macam-macam gawian, biar ha. Penting mayat ini khair. Jadi jar nang kawan, kasap lah imam tuh. Kenapa jar? Ngarannya Hair jua. Maka sidin tuh jar kada tahu di kampung sini jar. Kenapa sidin kasap sekolah jar? Imam tuh, jadi jar imam, saksikan mayat ini adalah khair. Jadi jar makmum, dasar khair. Fama dhannuka binuril mu'minit ta'i. Coba bayangkan lagi, kalau nur orang baiman nang baibadat pang kaya apa? Nang kaya itu dosa sing banyakan, asal ada iman, tarang. Apalagi nang kada sing dosaan misalnya, atau terbanyak ibadat, cahayanya. Famin lutfillah adamul itla' ala anwaril arifin. Coba, setengah dari kasih sayang Allah, Tuhan sembunyiakan cahaya di awaknya para wali. Nah, lalu wali tadi pina mawala. Memang Tuhan menyayangi wali. Apa rahasianya? Faqad qala al-mursyid quddisa sirruh, "Lau kusyifa an haqiqatil wali la'ubida." Kalau wali itu dibukakan nang sebujur-bujurnya, niscaya sidin dituhanakan oleh manusia. Justru itu sidin lalu model menganganak, model biasa. Urang tarabang sidin tacabur. Heeh. Urang selamat dari mara bahaya, sidin kena. Kenapa Tuhan sembunyikan kekasihnya seperti itu? Tuhan kada handak kekasihnya ini dituhanakan. Karena kalau dibilak kelihatan, wah, urang ini Tuhan, lain hamba lagi. Mbah nang kaya Nabi Yusuf jua dibilak Tuhan, hatan nang keluar daripada kamar, Julak Leha ah jua. Julak Leha ni kan disambati bebinian nang di kampung. Eh, nyawa tahu lah, nyawa. Ratunya, ratunya kijil. Ratu nang mana? Leha, Leha. Kijil. Nyawa tahu lah, anu budaknya tuh, Yusuf, Yusuf itu dicintainya. Kada Yusuf dia kada hendak. Ya gerang jar nang sikungnya, bebinian ni jua borek. Sambil bekutuan aja nih. Nah. Kok nyawa tahu lah be, nyawa tergila-gila Julak Leha lawan Usup. Mendangar ratu bini raja nih, asa kada nyaman jua. Jadi jar Julak Leha, kayapa cara ini soal rasa? Mun malihat makan merasa. Mun kisah haja kada kawa diterima. Bapikir Julak Leha dapat rumusan. Unda undang aja dah bubuhan kampung. Buhan kampung ini anu jua, udik jua. Urang kada suah ka istana. Nang mana diundang tu dibari hadiah macam-macam. Oh, naik ka naik, naik no uma, uma, uma. Oh, tihang istana kaya ini lah. Uma. Dasar bebinian ni dasar muntung dua. Wah, julungi kursi nang mewah. Dudukan, suhut rapi. Binian, sunyaan. Nang bungas, nang kada, nini, aduh habis berataan. Kada nang kada umpatnya, garing gin hakun tulak. Ka istana, ka istana. Dihidangi macam-macam, julungi lading, julungi buah. Yusuf di kamar disuruh bedandan. Dandanan seperti pengantin yang mau disanding. Keluar Nabi Yusuf dari kamar. Uma, bebinian berataan. Tegana. Cengang. Ini lading di tangan nah. Limau nang diiris. Sut. Sut. Luka. Padih limau tu aturannya padih banar, kada barasa. Kanapa? Malihat sampai mereka ngomong, ini lain manusia. Ini malaikat. Nah, ini kalau dibukaakan hijab nih, kada manusia lagi inya. Malaikat. Pas hatanan nang kaya itu, lalu ai. Ngaji Julak Leha. Astagfirullah. Nang bebinian nih. Hem, jar Julak Leha. Hem. Ikilakan buhan nyawa nah. Unda hari-hari malihat Usup. Nyawa hanya beberapa menit. Nang kaini nyawa tergila-gila, apalagi unda bungul ai. Makanya apa unda sanggup menahan cinta unda lawan Usup, jar Julak Leha. Nyawanya satumat. Keluar darah nyawa, Yusuf, Yusuf, Yusuf. Unda ni kada darah lagi, hingus nda keluar Yusuf. Itu tuh. Mengakui Siti Zulaikha yang asalnya memfitnah Yusuf lah nang handak memperkosa. Tapi nang ngaran hati. Mengakui. Nah, Nabi Yusuf itu baru separuh ketampanan Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Separuh aja. Nah, kalau handak melihat bungas, handak mengetahui dan memandang siapa manusia paling bungas, tidak ada selain Rasulullah. Tidak. Nabi Yusuf aja tuh, ya Allah. Kada usah Rasulullah, Abdullah abah Nabi Muhammad, umur 19 tahun, ka Yusufa fi zamani, nang kaya Nabi Yusuf pada zamannya. Ayo, kayapa? Abah sidin. Umur bebinian di Mekah tuh mahayal saalaman. Mudahan Dolah jadi laki unda. Berataan, mahayal berataan. Baharap ada nang SMS. Ada nang mem-BBM. Ada nang ma-add lawan Dolah nah. Kan dimapa lagi aku nih, liwar dah. Pas bulan Rajab, harinya hari Kemis, pernikahan diadaakan di hari itu. Rajab, Sa'ban, Ramadan, Syawal, Julkadah, Julhijjah, Muharram, Safar, Rabiul Awal, 9 bulan. Hari Kemis menjelang malam Jumat, malaikat semua gembira, pintu langit dibuka. Semua orang gembira, yang sedih wanita. Huh. Dolah kawin lawan Minah. Matat mi'ata imra'atin wa maridat niswatun katsirah, dalam manakib tertulis 200 bebinian nang bungas mati mendadak. Oh iya. Mati pagat jantung. takajut mendangar Abdullah kawin lawan Aminah. Wa maridat niswah katsirah, nang ambulan simpang siur tu kada kehitungan. Sumat maatar ke Suka Insan, setumat maatar ke Ansari Saleh, setumat maatar ke Ulin. Seluruh rumah sakit full. Ditakuni, Dolah, Dolah, Dolah. Ya? Inilah. Ya laimi fil hawa nadri ma'dziratan minni ilaika walau ansafta lam talumi. Kalau sudah cinta, aduh, marasa makan tahu. Ya laimi fil hawa nadri ma'dziratan minni ilaika walau ansafta lam talumi. Nang menyambati unda mun marasa maka tahu. Mun kada marasa nyaman ai menyambati, bungulnya jar, kada handak makan, kada handak guring, kada handak minum. Orang nang ngaran anu tu makan-makan ja, inya kada jatuh cinta. Mun sudah jatuh cinta, aduh. Ya, da' madda'athun nasara. Mudahan, mudahan kita diberi cinta walau hanya setitik buat kekasih, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setidak-tidaknya raqam di awak, mim, ha, mim, dal, mim kepala, ha dada, mim di pusat, dal di batis, yang berikit di batang tubuh kita. Jangan pernah terdinding tulisan itu dari hati kita. Lianna awsafahu min awsafih wa nu'utahu min nu'utih. Karena semua batang tubuh wali bulat cerita Allah. Kalau dibilang ketahuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan, apalagi fi'ilnya wali, fi'il Allah, sifatnya wali, sifat Allah, kisahnya wali, kisah Allah, bilak ketahuan. Dikit dia membilak ketahuan, tapi Tuhan menyembunyikan dirinya dan yang diperlihatkan kekurangan-kekurangan. Hamba ini dhaif, hamba ini ajaz, lemah, hamba ini jahil, hamba ini buta, hamba ini picak, hamba ini bisu. Di balik itu Tuhan bertajalli dan bersembunyi. Wallahu a'lam bissawab. Minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana.